салому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз мо қарор дорем дар бозори Корбон, дарвозаи чанда дарвозаш? Якум дарвоза гузаргоҳи сеюмай ва фикрам гузаргоҳи сеюмай. Ҳамон номраи телефонона мемонем. Шуморо дар бораи инамиҷа киртаҳои духтагӣ маълумот додан сар мекунем. Инҷа як дукон ҳастай. Ина бамбукои дубайския баланд гап зад. Бамбукои дубайския 250 ана крашани кадаги худаш тайёра ва шушта мепушиш майчния медава ҳама сифатш хубай ҳа материалш чи нам дора ина материалш бамбукай майчни бамбукай ҳа баъд бо инаи расветкаш кабуташ баъд бо инаи ҳастай зардаш баъд инаи бо амрай ҳамон инаи бо инаи гили байша садбаргия гили хушуд амра бурор аниш нақасонам инаи расветкашай 250 сомон дубайскиян ё паделкаи дубай туркиян ё ҳамаш турки инаи бо гӯшай инаи гӯшай баъд бо инаи майда гӯлакай баъд бо инаи ҳами чизиҳоз нишон додесен туркиян ё ҳамаш туркия ҳамиш амбурорян нишонте инаи зарчай бо зарчашая не падмета не бо санги майда загияна санги майда задаги санги майда инаи баъд сиёсаф ушам ҳами расветкои ҳамиян инеша гузаштен ку шумо ё расветкай аммо размер катикашокадагиян ана размери чанд то чанда дорен шумо як гап занед ай размери 50 сар мешавад то размери 60 то 60 дорен ба шумеркам дорен значит ина размери великанам дошта будааст ё ҳами удобнияй ки мулоимакай бад инаи сиёсафедчай сери свет инаи дарохти светай ҳамаи ҳами чизе ки нишон додесен то размери 60 дорен дорем ака размери айн нархо ё чанда ин нав қапидагиё ё 200 сомон мешаванд ё баъд бо инаи 60 пеш украшени кадаги бо инаиш барои одамое ки украшенира қамаз намебинанд и барои ҳамвоҳай ина складка дорчика ҳамиам ҳаме размерош аст нақшон чанда ино 200 инаи хе пешаш витичка дора инаи хе витичка дора бия пиштар бигирем наҷанбонаш инамиё наги чизаги ина витичка дор будааст нархи ё 200 сомон анаиҷа гирбишин дорем вечерни пешакшина украшени кадагияй гирбишинай тагиш чухол дора бо поёншам ай ҳамияй хушрӯ кадаги вечерни чизай баъд сабукай ягон чи намешав материалиш гарантия қатияй ай ҳами чанд расветка 4 расветка дорум зард нақшон чанда ба ином 200 мешавад 200 сом бо ҳастай наи расветка 150 сомон кадаман 150 сомона у тарафай ина ё ҳастай ё туркиян озян нишон ё туркиян озян нишон додести нази ё ами паделкашан ҳо паделкашан ина ё амба ина ё дорам ё чанда ино 250 сомон турки тозан ё 250 сомон я мами ранги чиёре вечерния вечерния чухол дора ай тагиш пешакш украшени кадаги нафасо санги майда задаги хушрӯ чикабаш фасона украшени ай иам размер қати баъд ай инаи дорум ё чанда аҷиб арзон меша и чанда и 250 и истеҳсолиги ҷон бишкекая бишкекам бишкека турецки турецки ҳам дорем бишкек ҳам дорем боша қай дидем ҳама расеткоша дорем ана бурорем нишон кунем ки и чияи чи ном дора 200 сомон 200 сомон тигрош ҳамея тигро 150 сом апа анай чи ё 150 150 ян у 200 сомай апаҷон
Şu kadar güzel. Davay da. İki taraf şabin. Ve iyon hay bayağı. Girbişin. Girbişin ana. Çanda nakıyor. İno yaksadı pancasın. İno veçerniye. Veçerniye. Diyorjin dıktara kola. Anay buluş çiğdara ko kalsa anamışan işimte anamira. Anay. Şey düşün. İyi yaksadı pancasın ona ino. İ taraf hama çizo yaksadı pancasın ona. Ay çanda. İyam yaksadı pancasın ona. Çinom dorayı materyal işçiye. Материал иш паплина гарохтия яна поёншавна нишомте асветкай модели критика дади поёнш Yaksadı panca sonu. яксаду 50 сом ай иду донай дига монда ами ду размера бад ай на юдори тешакшнай хасан чиндаги Ama razmiro dore na. ба дорем ай ё качка доре на осинаш хели када Çinom dorayı kırta çinom dora. платья Платья? Materyal işçiye. материал иш вая паплин Papayla. Gibişin amxeli ay. Ina esi yokşan. Tasveka esi yokşan. Ay hamu materyal. Ay hamu Ay hamu. O kisa dorayna. Kisa doray. Ina ostini yoşkay. Ni bo vayzada gay. Popurzada gay. Ana o şanışa. Ne sırkakçı ne sırkakçı ne muayende sırkakçı. Yona vaya bambuka. Bambu. Ağrına. Satsan. Xayna çizik yani bir desten na Bu tarafa. номрои телефонона мемонем каси да дастафка дар кор боша мо ҳамун дастафкора шумо да дастафка мекунем номрои телефон дар описание ҳастай дар главни экран ҳастай бисёр меписем ки чӣ Ламиража. Вечерний ламираж. вечерни ламираж чанда нархиё 250 сом. 250 сомона яким сортан ё Остиношам ина украшение. остинашон хушрука гирдаст хушрукча ана хушрукча чанда ина хушрукча ямам хелия сиаша ами нишон додаги тона сиаша я фақат Не, итурая. Итурая? Итурая и ламираж. чанда ё Ино 250 сом. 250? Ина остинаша 250 زودتر بگیم من همین خشور همین چیزی خشور معلوم آیا کمتر دیگه خیلتر میشه آیا رسید کشا؟ همه رسمت خوش هست. رزمیر قطعه. رزمیر قطعه هم رزمیر هم دوره نه؟ این چیزی که شما میبینید قطعی رزمیرشون هسته ما نمره تلفن میمونم باید بار دیگه میگم که شما تماشا کنید زنگ بزنید کدوم قطعه شما دا معقول میشه ما دستافکا میکنم به جای دا باشین دستافکا هسته با همین دکانی که هسته با اینجا داخل متریال دارم ما ویدیو دراز نشم میگم نه متریال های پاپلین هم ماشه نه یک بار دیگه میگیرم شما ببینید که همین دکان پاپلین هم دارم نرخی پاپلینوشان هم ارزون های اکما پاپلین ادل ویدیو که داگیم پافتگیم بو پاگدا دفعه دیگه اومدم پاپلینوش هم میگیرم نه پاپلینوش هم ببینید که پاپلینوی خشرو هم داره هم کرتا داره هم پاپلینوی نمی نوینکا هم مای پاپلینوی نوینکا هم همین دکان ده هسته ایسو که شما ده معقول شید باقی سربلند باشین تماشابینان و هواداران کانال ما خط کردن فراموش نکنین چی فکر عقیده دارین در کامنتاری بنویسین من همه کامنتاری شما را میخونم همه کامنتاریتون در جواب میگم باقی سربلند باشین در پناه خدا